Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Дыууын фӕндзӕм апрель дӕр та йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, истори дӕр ӕмӕ нырыккон царды дӕр ацы бон ныууагъта ахадгӕ фӕдтӕ. Ӕмӕ сыл ӕнӕмӕнг ӕрдзурдзыстӕм а изӕр. Арфӕгонд ут, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Нӕ фыццаг хъусынгӕнинӕгтӕ фыдӕлтӕй нӕм цы хабӕрттӕ ӕрхӕццӕ, уыдон сты. Баст сты боныхъӕд ӕмӕ рӕстӕгимӕ. Кӕд зӕгъынц, дыууын фӕндзӕм апрелы бонӕй уаргӕ кодта, уӕд майы фыццаг бонтӕ дӕр къӕвдаджын уыдзысты. Хъарм бон у, зӕгъгӕ, уӕд-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты бӕркадджын афӕдзмӕ. Хъусынгӕнинӕгтӕй бӕркадджын вӕййы программӕ йӕ рӕстӕгыл дӕр. Цавӕр рауадысты ӕмӕ уын цы бацӕттӕ кодтам а изӕр, уымӕ бакӕсынмӕ ӕмӕ уӕ байхъусынмӕ хонӕм. Райдайдзыстӕм 1934 азӕй. Уӕд дыууын фӕндзӕм апрелы Советон Цӕдисы хицауад уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы наукӕты академи раивын Мӕскуымӕ. Уымӕй размӕ Санкт-Петербурджы уыдис зӕрдӕ ӕрлӕууын кӕнынӕн. 1724 азы байгом Петр Фыццӕгӕмы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Советон рӕстӕгӕй хъуамӕ хастаиккой социалистон арӕзтады цӕхӕр кӕцӕй цӕуы, уырдӕм уымӕ Мӕскуымӕ. Уӕдӕй нырмӕ йӕ бынат ис нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты. Уӕрӕсейы наукӕты академийы ныр цалдӕр ӕнусы дӕргъы бирӕ иртасӕн куыстытӕ кӕнынц, фӕлӕ нӕ 1935 ӕртыккӕгӕм азы дыууын фӕндзӕм апрелы фӕраздӕр сты Британийы ахуыргӕндтӕ сӕрмагонд наукон журналы ныммыхуыр кодтой ДНК-йы молекулӕйы арӕзтады тыххӕй фыццаг иртӕстытӕ. Уыцы бонӕй фӕндзай азы фӕстӕдӕр та ахуыргӕндтӕ фехъусын кодтой адӕймаджы геном раиртасыны куыст кӕронмӕ кӕй фӕхӕццӕ кӕны, уый тыххӕй. Кӕсыс, Люда, цас фӕллой бахъуыдис, цӕмӕй ахӕм хъуыдымӕ ӕрцӕуой. Фӕлӕ ахуыргӕндты тухӕнтӕ уый аккаг уыдысты ДНК-йы раиртасыны куыст адӕймаджы ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн уыдис егъау къахдзӕф. Наукӕйы рӕзтӕн ахъаз вӕййы сабырдзинад. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын? Зындгонд у, дыккӕгӕм ӕппӕтдунеон хӕсты рӕстӕг ныссыкк сты ӕппӕт цардархайды къабӕзты дӕр ӕфсӕддон промышленностӕй фӕстӕмӕ. Ныллӕууыдысты наукӕ, экономикӕ, культурӕ ӕмӕ арӕзтады рӕзт. Дуне ӕнхъӕлмӕ каст хӕсты кӕронмӕ ӕмӕ 1945 азы уалдзӕг куы ралӕууыд, уӕд бирӕ паддзахӕдтӕ сулӕфыдысты фашизмӕн йӕ кӕрон кӕй ӕрхӕццӕ, уый тыххӕй. Афтӕ 45 азы дыууын фӕндзӕм апрелы фашистон диктатор Муссолини лидзӕг фӕци Миланӕй. Уыцы бон адӕм сыстадысты сӕ фыддӕр знаджы ныхмӕ ӕмӕ ма дзы немыцӕгтӕй чи уыд, уыдонӕй ссыгъдӕг кодтой Цӕгат Италийы горӕттӕ. Бӕстӕйӕн райдыдта йӕ ног дуг. Дыууын фӕндзӕм апрель та Италийы нымад ӕрцыд ӕппӕтадӕмон бӕрӕгбоныл. Бенито Муссолини Римы 18 азы дӕргъы кӕм цард, уыцы хӕдзары та ныртӕккӕ ис Холокостӕй италиаг музей киноныв дӕр ыл систой. Уӕдӕ хӕсты цауты ӕмӕ ма музейтыл дӕр абон ӕрныхас кӕндзыстӕм йӕ рӕстӕгыл. Нӕ бӕстӕйы регионтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕлахизы бонмӕ. Уый хыгъд Сингапуры та ацыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ӕмӕ акци «Ӕнӕмӕлгӕ полк». Хӕстон зарджытӕ дзы акодтой уӕрӕсейаг артисттӕ. Бӕрӕгбон саразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ абон уӕлдай ахсджиаг у историон ӕцӕгдзинад зонынӕн. Хуссар-Скӕсӕйнаг Азийы адӕмыхӕттытӕ фашизмы ныхмӕ тохы цы ӕвӕрӕн бахастой, уый дӕр у ӕппӕтадӕмон историйы иу хай, загътой акцийы архайджытӕ. Аласты акцитӕ арӕзтой Сиднейы, Мадрид, Лион, Германийы горӕтты, Африкӕйаг Конгойы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рӕтты. Дыккӕгӕм дунеон хӕсты рӕстӕг ирон адӕймаг кӕм нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бынат зын ссарӕн у. Уӕдӕ бынтон та басгуыхтысты советон горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Ӕмӕ уыдоныл уыдзӕн нӕ дарддӕры ныхас. Истори зонын ӕмӕ ӕцӕгдзинадӕн аргъ кӕнын, ууыл адӕймаджы йӕ сабибонтӕй нырмӕ хъӕуы ахуыр кӕнын. Йӕ куыст хъомыладимӕ баст кӕмӕн у, уыдон уыцы хъуыддаг иттӕг хорз ӕмбарынц. Нырыккон цаутӕм кӕсгӕйӕ бирӕ скъолатӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ архайынц музейтӕ байгом кӕныныл. Сӕ тематикӕ вӕййы алыхуызон. Зӕгъӕм, Рахизфарсы районы Ольгинскӕйы ис раст дыууӕ музейы. Иу Мамсыраты Хаджумары хӕдзар-музей, иннӕ скъолайы музей. Цавӕр зонындзинӕдтӕ райсӕн ис скъолайы музейы ӕмӕ йӕм чи бацӕуы, уыдоны удварн цӕмӕй фӕхъӕздыгдӕр вӕййы, ууыл дзурӕм Мамсыраты Хаджумары номыл Ольгинскӕйы скъолайы сӕргълӕууӕг Кочысаты Ларисӕимӕ ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнӕг Хъараты Фатимӕимӕ. Фӕхӕстӕгдӕр цӕмӕн. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Кӕй изӕр, уый хорзӕх. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, нӕ уый скъолайы, цы музейы фӕзынд, йӕ равзӕрд куыд у йӕ истори уымӕн? Чи зӕгъдзӕни? Фатима. Фатима зӕгъдзӕн. О, ӕз карӕй дӕр хистӕр дӕн. Раджы йыл ныхъхъуыды кодтой ууыл Ольгинскы музей байгом кӕныныл, хъӕуы историйы музей. Уый уыди кӕмдӕр стайӕм азты. Афтӕмӕй ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодтам, мӕхӕдӕг скъолайы куыстон. Нырма ӕрыгон ахуыргӕнӕг уыдтӕн, афтӕмӕй. Мӕ цы ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодтам, ууыл бакуыстой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ хъӕуы культурӕйы хӕдзары байгом кодтой Ольгинскӕйы хъӕуы историон музей. Фӕлӕ афтӕ уыдис, ӕмӕ сывӕллӕттӕ куыд ӕмбӕлди, афтӕ йӕм не фтыдысты, афтӕ йӕ нӕ уыдтой. Нӕм уыцы рӕстӕг Ӕрцыдис ӕрыгон директор кусынмӕ, уый уыдис Ӕлборты Артур. Ӕмӕ уый бафӕндыд, мӕ загъта, ӕз хъуамӕ уыцы музей скъоламӕ ӕрбахӕссон. Ам скӕндзыстӕм бынат, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ байгом кӕндзыстӕм. Мӕ цӕгӕй дӕр бакуыстой уӕды историйы ахуыргӕнӕг Мысыкаты Темболатимӕ. Ӕмӕ ӕрмӕг иууылдӕр скъоламӕ ӕрбахастой ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, цӕгӕйдӕр музейӕн ӕд рухсытӕ, ӕд ӕндӕр, афтӕмӕй йӕ байгом кодтой. Мӕ иуцасдӕр рӕстӕг афтӕмӕй куыстауыд скъолайы, стӕй уӕд афтӕ рауадис, ӕмӕ сывӕллӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой, скъолайы бынат цӕмӕндӕр фаг нӕ кодта. Кабинеттӕ фаг нӕ уыдис. Мӕ йӕ уӕд уырдыгӕй рахастой музей, рахастам ӕй. Ӕмӕ йӕ ӕндӕр ран къаддӕр агъуысты сарӕзтам. Мӕ та уый дӕр нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдис, мӕ хер мӕнӕ нын гӕнӕн фӕцис. Ссардта мын, цалцӕг скодтой скъола, ӕртыккӕ скъолатӕ хорз цалцӕг кӕнынц. Мӕ уыцы цалцӕджы фӕстӕ нын гӕнӕн фӕцис, мӕ егер фӕстӕмӕ куыд ӕмбӕлы, кӕм уыдис, уыцы ранӕй фӕстӕмӕ ӕрӕвӕрдтам ӕмӕ хер кӕронмӕ куыстытӕ хӕццӕ кӕнынц. Цыбыр ныхасӕй музей йӕхицӕн бынат агуырдта ӕмӕ йӕ агуырдта ӕмӕ йӕ хер ссардта. Ӕвӕццӕгӕн ма дзы ис бирӕ зынаргъ дзаумӕттӕ. Уый тыххӕй ма Ольгинскӕйӕн йӕ хъӕу уӕ истори у тынг хъӕздыг. Бирӕ зындгонд адӕм рацыдис, уыдоныл се ппӕты хицӕн музейтӕ дӕр саразӕн ис. Сымахмӕ гӕсгӕ ӕппӕты зынаргъдӕр экспонат дзы цы у? Хер дзы цы ис цымыдисагӕй нӕ хъӕуы рагистори. Хъӕу куыд хъӕу, афтӕ цӕрын райдыдта нудӕсӕм ӕнусы астӕу. Хиордыгӕй нымад цӕуы раздӕр Владикавказы хайыл нымад уыдис, йӕ цӕгатаг хайыл, афтӕ йӕ хуыдтой северная часть Владикавказа. Стӕй уӕд иу рӕстӕг афтӕ рауад, мӕнӕ паддзах уазӕгуаты уыдис Ольгинскӕй, базыдтой йӕ нӕ интеллигенци, фыццаг интеллигенци уырдыгӕй рацыди Ольгинскӕй махӕй. Ме базыдтой паддзах ссӕуой ӕмӕ Фӕндагмӕ размӕ цыдысты ме рбахуыдтой хъӕумӕ. Йӕ бинойнагимӕ, княгиня Ольгӕ, ӕмӕ куы федта культурон уавӕр тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис хъӕу, ӕмӕ ракуырдта, кӕд гӕнӕн и, ацы диссаджы цӕрӕн бынӕттӕ куыд хуыйнынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, нын ном нымай, нырма уал уӕтӕртӕ хуыйнӕм, Иры уӕтӕртӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕ ном. Зӕгъгӕ, афтӕмӕй Ходермӕ Ольгинскӕ хуыйнын райдыдта. Иродӕттӕ иууылдӕр музейы мидӕг сты. Тынг бирӕ къамтӕ, рагон къамтӕ. Бакуыстам сыл, бацархайдтам сыл. Афтӕмӕй къултыл сӕ бынӕттӕ ссардтой иу ныхасӕй. Фыццаг профессор Цӕгат Кавказы Ӕлборты Барысби, уый тыххӕй дзы ис хорз ӕрмӕг. Вот йӕ гыццыл фылдӕр Ӕрмӕгхъуаг стӕм Кочысаты Розӕйӕ. Кочысаты Розӕ у фыццаг сылгоймаг, фыссӕг, драматург, нӕхи чызг. Уӕлдайдӕр сылгоймӕгты бартыл сдзырдта ӕмӕ ӕмбӕлы гыццыл арфдӕр йӕм куы ркӕсиккам, уӕд мӕ дӕр кусӕм. Ноджы кусӕм. Тотраты Бесӕйыл, уымӕн ӕмӕ Тотраты Бесӕ ирон театры бындурӕвӕрӕг у. Кӕд дызӕрдыггаг уыдысты уыцы хабӕрттӕ, уӕд сӕ сбӕрӕг кодтой ӕмӕ загътой, о, йӕ бындурӕвӕрӕг уый у. Хёй тыххӕй дӕр нӕ дзӕвгар ӕрмӕг ӕрвӕрын хъӕуы. Ӕцӕгӕн уӕ мыггӕгтимӕ хъӕуы бакусын? О, мыггӕгтимӕ хъӕуы дзӕбӕх бакусын. Хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста мах Ольгинскӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ зонӕм Мамсыраты Хаджумар йӕхӕдӕг Ольгинскӕйаг у, йӕхицӕн дзы музей дӕр и, уый тыххӕй дӕр уафӕрсинаг стӕм. Ныртӕккӕ зонӕм ӕй цалцӕгӕй кодтой, фӕци музей цалцӕггонд ӕви кӕронмӕ нӕма? Кӕронмӕ нӕма. Мах дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Йӕхи хӕдзар музей. Йӕхи хӕдзар, о. Фӕлӕ гӕнӕн ис, уӕд ӕз бафтаудзынӕн музей, скъолайы мӕнӕ Фатимӕ цы музей зӕгъы, уый у хъӕуы историйы музей. Фӕлӕ нӕм уый фаг нӕ фӕкастис, 2010 азы скъолайӕн Хаджумары ном лӕвӕрд ӕрцыдис. Ӕмӕ мӕнӕ федералон программӕмӕ гӕсгӕ скъола цалцӕггонд куы рцыдис, уӕд ӕй афтӕ кӕсӕм, мӕнӕ фаг нӕ фӕкасти Хаджумарӕй дзы фылдӕр цыдӕр скъола хъуамӕ бӕрӕг уа Хаджумар номыл кӕй у, уый. Ӕмӕ Джанайты Зауыр аивадон иугонды разамонӕг, уый Хаджумарӕн тынг уӕлдай аргъ кӕны. Ӕмӕ нын уый дӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди ӕмӕ уый ӕххуысӕй мӕнӕ ӕрмӕст музей нӕ, фӕлӕ ӕртыккӕ залтӕ, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕм зал цӕттӕ кӕнӕм фарӕстӕм маймӕ. Уым уыдзӕнис иууылдӕр скъолайы. Дыккаг уӕладзыгы уым уыдзӕнис иууылдӕр Хаджумары цыдӕриддӕр ӕрмӕг ис, уыдон Зауыры ӕххуысӕй цӕттӕ кӕнӕм. Дарддӕр хъӕуы фӕсивӕд нӕ фарсмӕ балӕудысты, цӕмӕй фӕкӕсӕм ма 80 азы, мӕнӕ Уӕлахиз 80 азы ном Хаджумары номыл скъолайы кӕрты лӕууы бюст ӕмӕ уый дӕр та нӕм фаг нӕ фӕкасти ӕмӕ нын хъӕуы фӕсивӕд нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ нын сквер имени Мамсурова, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдон мах куысты цӕстуынгӕ ӕрмӕг у, уый хъомыладӕн стыр ахъаз у. Ирина, уый мӕнӕ цы нывтӕ уынӕм, ныртӕккӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕрцӕуынц, уым федтам Мамсыраты Хаджумары бюст, скъолайы лӕууы, скъолайы кӕрт дӕр федтам, ӕмӕ гыццыл цыма цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы цы уый бамбӕрстам, нӕ? Афтӕ сты? Нӕма фесты. Ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ ныртӕккӕ дзы цӕуынц бирӕ ахӕм куыстытӕ арӕзтадон. Тынг активонӕй ӕрбалӕууыдысты нӕ фарсмӕ хъӕуы фӕсивӕд. Афтӕ алы рауагъдон дӕр, зӕгъгӕ, мӕнӕ мӕ номӕй дзы цыдӕр уа, зӕгъгӕ, алы кӕстӕр дӕр архайы, нӕхи скъоладзаутӕ дӕр афтӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг сӕ дзаумӕттӕ раивынц ӕмӕ уыдон дӕр се мхуызон балӕууынц. Ӕмӕ тынг архайынц, цӕмӕй цӕттӕ уа. Мӕ ӕрхондзыстӕм йӕ байгом кӕнынмӕ. Тынг аив уыдзӕни, тынг рӕсугъд уыдзӕни, тынг ыл архайынц. Бузныг. Растӕй бамбӕрстон Абон дзы туйӕтӕ ныссагътам. Райсом бӕлӕстӕ садзӕм. Бузныг уын. Сымах дӕр кӕнут музейы фылдӕр куыст Хаджумары номыл нӕ. Хаджумары номыл гом байгом ныртӕккӕ цалцӕг кӕнынц. Сымах уыцы ерысы уе вӕрӕн бахӕсдзыстут музеймӕ? Цы музей аразынц, уый? Уӕдӕ нӕ бахӕсдзыстӕм уӕдӕ Хаджумары ном. Ма уӕд уе скъолайы музей та Хаджумары дзаумӕттӕй цытӕ и? Къамтӕ. Къамтӕ ӕрмӕст дзы ис къамтӕ. Мӕ йӕхи дзаумӕттӕ Йӕхи дзаумӕттӕ уыдысты йӕ хӕдзары музейы, фӕлӕ Дзыллагмӕ рцыди иу рӕстӕг, йӕ чызг уым цӕргӕ кодта. Ныр нал ис рухсаг ӕмӕ цӕмӕндӕр афтӕ уыдис ӕмӕ бынтон хӕстӕг нӕ уагъта адӕмы хӕдзармӕ, фӕлӕ хергӕнӕн фӕцис ӕмӕ уым дӕр та афтӕ йӕхицӕн хӕсыл чи нымайы, ахӕм адӕймӕгтӕ, амалджын адӕймӕгтӕ, амалхъом адӕймӕгтӕ. Мӕгуыр адӕймаг не сцалцӕг кӕндзӕн ахӕм хӕдзӕртты ӕмӕ тынг рӕсугъд, тынг аивӕй скодтой ӕртӕккӕ. Фӕлӕ дзы экспонаттӕ нӕй, уыдон сӕвӕрын хъӕуы. Мӕ загътой, уыдон дӕр дзы уыдзысты, алцыдӕр уыдзӕни. Майор, йӕ хӕдзар-музейы цы дзаумӕттӕ уыди, уыдон иууылдӕр баззадысты? Раластой сӕ. Ома дзы ницы фесӕфти? Республикон музейы сӕ раластой, сӕфгӕ дзы ницы фӕкодта. Хъарм дзы нӕ уыди, уазал дзы уыдис, кӕмдӕр йӕ хӕдзары сӕр дӕр нал бӕззыдис ӕмӕ дзы уаргӕ дӕр кодта мидӕмӕ. Ӕмӕ сӕм уӕд ныццыдысты ӕмӕ сӕ раластой, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хуыздӕр рӕстӕджытӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ хер фӕстӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрӕвӕрдзысты. Сывӕллон куы бацӕуы музеймӕ, уӕд цӕуыл ӕрхӕцы йӕ цӕст, цы бацагайы йӕ зӕрдӕйы? Уый ды скъолайы музейы куы кӕныс, нӕ Лада? Уӕддӕр куы бацӕуа сывӕллон, уӕд Хаджумары тыххӕй ӕрмӕг, ис дзы ӕрмӕг йӕ фыдыфсымӕр Саханджерийы тыххӕй. Уый фыццаг революционер уыди Цӕгат Кавказы профессионалон революционер. Демократ. Уый руаджы сырӕзтис, Хаджумарӕй цы дзы сырӕзтис, уый, уымӕн ӕмӕ Калинин куы ссыди ардӕм революцийы рӕстӕг, Ольгинскӕйы уыди Калинин, уӕд Хаджумарыл йӕ цӕст ӕрхӕцыди, йӕ размӕ революцийы знӕгтӕ бабадтысты, аласта йӕ адӕмимӕ фембӕлынмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхтысты, уӕд фынддӕсаздзыд лӕппу уыди уӕд Хаджумар ӕмӕ йӕ йӕ зӕрдӕ бамбӕрста, кӕмдӕр сӕ размӕ бабадтысты, уый знӕгтӕ. Ӕмӕ, дам, ӕрзылдта йӕ бӕхы ӕмӕ иннӕ фӕндагыл рацыди. Мӕ уымӕй мӕлӕтӕй фервӕзын кодта Калинины ӕмӕ уӕд уый балӕгъстӕ кодта Саханджерийӕн ӕмӕ йын загъта афтӕ: Ратт мын ацы лӕппуйы ӕмӕ дзы диссаг рауайын кӕнон. Йемӕ сразы ис, уӕд Саханджери дӕр мӕ афтӕмӕй афтыди Мӕскуымӕ фынддӕсаздзыд лӕппуйӕ. Вот ма дзы цы рауади, ӕмӕ дзы чи рауади, уый иууылдӕр зонӕм. Ӕцӕгӕн уыцы цау дӕнцӕгӕн хӕссинаг у кӕстӕртӕн. О, о, мӕ хӕссӕм. Ӕмӕ бирӕ цаутӕ. Тынг ӕмӕ ма дзы цас цаутӕй. Мама, нӕ уый зӕгъут, ер уӕхи дисы цы фтауы, нӕ ер Хаджумары царды хабӕрттӕ куы фӕиртасут, ӕвӕццӕгӕн сӕм ӕмӕ махӕй хуыздӕр зондзыстут, уымӕн мӕ уӕхи хъӕуккаг у. Дисы уӕ тынгдӕр цы фтауы? Дисы мӕн ӕфтауы уый, тынг арӕх ыл фӕхъуыды кӕнын. Цӕйбӕрц лӕг уыди, мӕ куыд хуымӕтӕг уыди хъӕуы мидӕг, куы-иу ссыди, мӕ-иу хъӕумӕ куы рбацыди, Мӕ йын-иу кусарт куы акодтой, мӕ, дам-иу бадтис, мӕ-иу зараг уыди, кафаг уыди. Ӕмӕ, дам-иу мӕнӕ хуымӕтӕг лӕг, хуымӕтӕг нӕхи Хаджумар, афтӕ йӕ хуыдтой Ольгинскӕ цӕрӕнбон дӕр. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕнц адӕймаг сӕ зондджындӕр уа. Иу хатт йӕ мадырвадӕлтӕм ӕрбацыди, дам, ӕхсӕвӕртӕ сахатыл кӕуылдӕрты бахызти кӕртмӕ. Ӕмӕ бинонтӕ хуыссынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Алкӕд Ларисӕйы бинонтӕ ӕмӕ, дам, дын уалынмӕ кӕрты астӕу гӕрах, гӕрах, гӕрах. Ӕмӕ, дам, мӕ фыды фыд фӕгӕпп кодта ӕмӕ, дам, афтӕ зӕгъы, Ой, Хаджумар йеддӕмӕ ничи у. Мамӕ та диссаг уый фӕкӕсы. Ӕмӕ, зӕгъын, цӕйбӕрц иузӕрдион уыдис ӕмӕ ӕнауӕрдон куыст бакодта йӕ бӕстӕйӕн. Ӕмӕ абон дӕр ма йӕ Йӕ хабӕрттӕ иууылдӕр ӕргомгонд не сты, стӕй хӕстӕг 15 азы дӕр ӕргомгонд нӕма уыдзысты. Цымӕ цавӕр диссаджы адӕймаг уый ма фефтауыдис? Мӕ уым куыд кӕсы, уый диссаг у цӕгӕйдӕр. Нӕ мӕнӕ куыд зӕгъыс, афтӕ ахӕм стыр адӕймаг уыди, мӕ сусӕгдзинады мыхуыр уымӕн ӕмӕ систой, нӕ? Фӕлӕ цымӕ уӕддӕр, уӕддӕр амыд адӕймаг уыди хуымӕтӕг. Йӕ зӕрдӕйы та цымӕ цавӕр хъуыдытӕ уыди, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕмбарынӕй сымах ӕвӕццӕгӕн уымӕн дзуапп раттын зын уыдзӕни, фӕлӕ мах ӕй зонӕм куыд хъӕбатыр адӕймаг, фӕлӕ иннӕмӕй адӕймаг уыди, хуымӕтӕг адӕймаг, стӕгмӕ тугӕй конд. Уымӕн ӕвӕццӕгӕн йӕ зӕрдӕйы дӕр цавӕр хъынцымтӕ уыди. Ер мӕнӕ радио, радиойы ис фыст йӕ хъӕлӕс, йӕ ныхас хъӕуы фӕсивӕдмӕ, йӕ хъӕумӕ. Мӕ уый мах алы аз дӕр, мах ын алы аз дӕр йӕ райгуырды бон бӕрӕг кӕнӕм Ольгинскы. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг сабитӕн, сывӕллӕттӕн уый сӕвӕрӕм мах ӕмӕ хъуамӕ уыцы ныхӕстӕм байхъусой, куыд хуымӕтӕгӕй сӕ зӕгъы. Ӕмӕ сӕ сӕйраг хъуыды у уый мидӕг, мӕ фӕзӕгъы афтӕ. Цыдӕриддӕр мӕм мӕ хорздзинадӕй ис, ёй ӕз иууылдӕр рахастон мӕ райгуырӕн хъӕуӕй, мӕ хистӕртӕй. Уыдонӕй райстон ӕз, кӕд мӕм исты ис фӕзминагӕй абон уыд. Уыдон диссаджы ныхӕстӕ не сты искуыдӕр ма. Бирӕ ахӕм хуымӕтӕг лӕг. Ахӕм хорз адӕймаг. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг хӕдзарӕй куы рацӕуы, уӕд ӕй хъӕуы мидӕг бафӕрсынц, кӕй лӕппу, кӕй мыггагӕй у, дарддӕр уӕд кӕцы хъӕуӕй у, нӕ, афтӕ дарддӕр. Кӕуылты ацыдис ӕмӕ Ольгинскӕйы ном кӕуылты айхъусын кодта? Ӕрмӕст Ольгинскӕ дӕр нӕ, нӕ чызджытӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстон дӕр, ӕппӕт бӕстӕ дӕр ӕмӕ мӕнӕ легендӕ, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, Хаджумар афтӕ ном скодта ӕппӕт адӕмӕн дӕр. Райдыдтам сывӕллӕттӕй, Хаджумармӕ рахызтыстӕм. Уӕвгӕ уый уыди нӕ ныхасы сӕйраг хъуыды дӕр, йӕ темӕ дӕр. Фӕлӕ тауддӕр сывӕллӕттӕм куы раздӕхӕм, уӕд нӕ ахӕм музей тӕккӕ йе скъолайы дӕр, хъӕуы дӕр уӕдӕ тагъд райгом уыдзӕн. Уый сывӕллӕттӕн цас ахъаз у сӕ мидвард фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн. Стӕй Эрмузеймӕ куы бацӕуынц, куы рацӕуынц, уӕд сымах цы куыд банкъарут, цы сӕ аивы, цы сӕ цымыдис кӕны ӕмӕ цӕмӕн? Хъуыдытӕ йыл кодтам нӕхӕдӕг дӕр. Ӕцӕгӕн алы сывӕллонмӕ дӕр алы сывӕллонмӕ дӕр алыхуызон. Тӕккӕ куыд ныхъхъуыды кодтам, афтӕ кодтам, афтӕ ныхъхъуыды кӕнынц цӕгӕйдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Бирӕ дӕнцӕгтӕ сын ӕрхӕссӕм мах, уӕлдайдӕр мӕнӕн тынг цымыдисаг у йӕ цард. Хаджумарӕн кусгӕ дӕр фӕкодтон. Мӕнӕ йӕ сочиненитӕ цыдӕртӕ уыдис, нывӕцӕнтӕ, конкурстӕ мӕнӕ фарӕстӕм маймӕ мӕ уыдӕттӕ дӕр куыстытӕ дӕр бакодтам, арвыстам, суанг ма Мӕскуымӕ дӕр арвыстам куыстытӕ. Вот мӕ сывӕллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкӕсын сӕм фӕхъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр се нкъарӕнтӕ куы фӕфыссынц ӕмӕ куы фӕдзурынц, уӕд алы сывӕллонмӕ дӕр хъӕуы фӕнды мӕ дӕ хуызӕн Фыдыбӕстӕйӕн балӕггад кӕнын. Ёй вӕййы сӕ сӕйраг хъуыды сывӕллӕттӕн. Фӕнды мӕ дӕ хуызӕн адӕмӕн балӕггад кӕнын, Фыдыбӕстӕйӕн балӕггад кӕнын, кӕд мӕ къухы бафта дӕ хуызӕн, уӕд ахӕм вӕййы сӕ кӕронбӕттӕн хъуыды. Ӕмӕ сӕм кӕд ахӕм хъуыды ис, уӕд уый ӕвӕццӕгӕн ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сымах раст кусут ӕмӕ сывӕллӕтты зонды раст хъуыдытӕ ӕвӕрут. Архайӕм. Архайӕм. Стӕй цы хорз у, ӕмӕ Ирыстонӕн уыйбӕрц лӕггадгӕнджытӕ фидӕны уыдзӕни. Уӕдӕ. Бантысӕд сын. Сымахӕн бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр, ахӕм аргъ кӕй кӕнут. Мах та зынаргъ ӕмбӕлттӕ фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Ирыстоны иу хъӕу, иу уынг ахӕм нӕ баззад хӕстмӕ, кӕцӕй нӕ ацыдысты. Рахизфарсы районы Хуымӕллӕгӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ алы кӕртӕй дӕр хӕдзардарджытӕ тохы быдырмӕ араст сты. Ӕлбегатӕм дзы нал ӕрбаздӕхтысты 46-ӕй, Дауратӕм дыууын ӕртӕйӕ, Бедойтӕм дыууын иуӕй. Туатӕ ӕмӕ Гугкайтӕ фӕцух сты фӕйнӕ 19 фыртӕй. Кокайтӕй фӕхъуыд 15 лӕджы, Хъайтмазтӕй 13. Уый ӕппӕтӕй фылдӕр цы мыггӕгтӕй бацарӕфтыдысты, уыдон ранымадтам, фӕлӕ ма дзы уыд сау фыстӕджытӕ цалдӕргай хатты кӕмӕ ӕрбацыд, ахӕм хӕдзӕрттӕ. Уӕдӕ Хуымӕллӕгӕй хӕстмӕ ацыд авд чызджы Сӕлбиты Вера, Гаппуаты Калоты, Аминӕт, Солойты Нинӕ, Бадриаты Ханифа, Любовь Старченко, Роза Малтызова. Фӕстаг цыппар чызджы хъӕбатырӕй фӕмард сты. Фӕлӕ дзы хъӕуы цӕрджытӕ абон се ппӕты тыххӕй дӕр зонынц, хъуыды сӕ кӕнынц. Хӕст куы райдыдта, уӕд хуымӕлӕггаг чызг Сӕлбиты Верӕйыл цыд 31 азы. Уӕдмӕ сахуыр кодта Киевы бастдзинады ӕфсӕддон училищӕйы мой скодта. Абон зонӕм, Сӕлбиты Верӕйӕн хъуамӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном кӕй радтаиккой, фӕлӕ йӕ уый бӕсты Сырх Тырысайы орденӕй схорзӕхджын кодтой. Йе сгуыхтдзинӕдтыл канд хӕсты быдыры нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй царды фӕндагыл адзурыны тыххӕй абон нӕ студимӕ фӕхуыдтам Сӕлбиты Гайырбеджы, мыггаджы минӕвар, ӕхсӕнадон архайӕджы. Де зӕр хорз. Бузныг, бузныг ныууазӕгӕн йӕ фыццаг ныхас арф, арфӕ хъуамӕ уа. Мӕ фӕрджын амондджын ӕгайтма мысут, мӕнӕ нӕ хъайтарты уымӕн стыр аргъ кӕнын хъӕуы. Мӕ уын бузныг зӕгъын, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕнӕ уымӕн абон гӕнӕн нӕй, цӕмӕн? Уымӕн мӕ алчидӕр ӕмбары. хъайтары нӕ, мӕнӕ абоны хӕст чи цӕуы, уый у фӕстиаг. Мӕнӕ уыцы хӕсты абон, мӕнӕ уӕлахизы фӕдыл кӕй хъуыды кӕнӕм, уый у йӕ фӕстиаг. Ӕмӕ сӕ абон рохуаты куы ныууадзӕм, уӕд знаджы бын фӕуыдзыстӕм. Уый тыххӕй уын стыр арфӕ кӕнын. Дарддӕр ӕрмыггагӕй цыдӕр хӕстӕ сывӕрдтой разцӕуӕг минӕвар. Нӕм гыццыл лӕбынӕгдӕр райдыдтон агурын, кӕсын, кӕцӕй рацыдыстӕм, куыд рацыдыстӕм, хъӕуты мидӕг хохӕй куыд ну, уыдӕттӕ иуылдӕр бӕрӕг кӕнын. Мӕн дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ дӕр ныхас ныхас къахы, ӕнӕзӕгъгӕ мын нӕй, афтид нӕ мыггагӕй 20 адӕймаджы ӕбӕрӕгӕй фесӕфти. Кӕм сты, кӕм амардысты, уый бӕрӕг дӕр. Афтид Сӕлбитӕ, афтӕмӕй Сӕлбитӕ стыр мыггаг не сты. Мӕ дзы 20 бӕрӕг нӕй, кӕм сты мӕ кӕм фӕмардысты, уый. Уый иу ныхас у. Нӕ уый та, Гайырбег, агурынц сӕ абон дӕр ма. Бирӕтӕ сӕ хӕстӕджытӕ, сымах дӕр сӕ агуырдтаиккой, ӕппындӕр никуы ницы. Ӕппындӕр никуы ницы. Иу хатт, кӕд ӕй хъуыды кӕнут, мӕнӕ йӕ ном мыл бирӕ телеуынадтӕ ӕмӕ газеттӕ фыстой, мӕнӕ снайпер чи уыди, Володя, уый тыххӕй бирӕ фыстой. Ӕмӕ уый фӕдыл Мӕскуыйӕ, Ленинградӕй, дӕсныйадӕй мӕнӕ цы куысттӕ чи кӕны, агуры, суанг хӕстон лӕгтӕ дӕр бацыдысты. Мӕ дӕр ницы. Ну, ныртӕккӕ ууыл нӕ ныхас мӕнӕ Верӕйы тыххӕй у, уал мӕн уый кой кӕнӕм. Ӕз дӕр Верӕйы тыххӕй. Уӕлдай дзы сердце цы загъта, стыр лӕггад, стыр арфӕ ракӕнын хъӕуы мӕнӕ Карданты Тимурӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр зоны. Патриотон куыст ын кӕны. Афтид нӕ хӕстонтӕй цас мын загъта, 40 ӕмӕ 6 рабӕрӕг кодта, кӕцытыл, значит, уыди гӕнӕнмӕ сын хъӕбатыры ном радтой, фӕлӕ сыл цӕйдӕр фӕдыл 46, ахъуыды ма кӕ. Мӕ уыдонтӕ иуылдӕр сӕ йӕхицӕн сӕ нӕ быхста, хцайыл нӕ куыста, фӕлӕ ма адӕмы хорзӕн сӕ кодта, ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уӕдӕ ма Верӕйӕн дӕр стыр кад чи скодта ӕмӕ лӕггӕдтӕ бакодта, уый йӕ хъӕубӕсты. Ӕмӕ йӕ цы хуызӕй бакодтой, ахъуыды ма кӕнут, зарӕг дӕр ма йыл скодтой. Нӕ, мӕ, чи зоны, мӕ уый дзуринаг дӕр нӕу, кӕмӕдӕр хъыг фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ йӕ мӕ гӕсгӕ дзы ӕмбӕхсинаг дӕр ницы и. Мӕнӕн нӕ не вдыстон ацы зарӕг, нӕ, ӕмӕ йӕ райдайӕн тох ныккодта, дӕлӕ Германы сау сӕй зарӕг нӕу. Мӕ ма ахъуыды кӕнут, ӕз уыцы ныхӕстӕ кӕмӕй райстон, уый дӕр раргом кӕндзынӕн. Гайтӕм, зӕгъгӕ, сӕ хистӕр, буц хистӕр, хъуыстгонд, номджын лӕг Ким, зӕгъгӕ, ам дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыди уӕ равдысты. Абон дӕр ӕгас у, 90 ӕртӕ азы йыл цӕуы, мӕ 100 азмӕ цӕрӕд. Ӕмӕ фыццагӕй уый азарыди, Верӕйыл зарӕг, фыццаг уый азарыди. Мӕ мын йӕхӕдӕг дзырдта, зарӕг та скодта Касаты Федор. Рухсаг уӕд, йӕ ном рахатмӕ мӕн уый дӕр номджын лӕг уыди, хуымӕллӕггаг уыди, йӕхӕдӕг сельсоветы сӕрдар уыди. Мӕ ма ахъуыды кӕ, уыцы рӕстӕг та ахӕфтӕ уыди, уыцы фӕлтӕртӕ хъарӕг дӕр зыдтой, хъырнын дӕр зыдтой, зарын дӕр зыдтой, сӕ царды бонтӕ афтӕ ӕрвыстой. Ӕмӕ Верӕйыл куыннӕ хъуамӕ скодтаиккой зарӕг, уыдонӕй махӕй хӕстӕгдӕр зыдтой. Мӕ уыдонмӕ дӕр дис куыд нӕ касти, ӕмӕ сылгоймаг уӕвд ӕмӕ мӕнӕ мӕнӕ цы загътат, нӕ, ахӕм йӕ равдис. Лӕджыстӕгӕй сылыстӕгӕй мӕ гӕсгӕ взаргӕ нӕ кодтой. Фӕстӕмӕ цӕуын нӕ зыдтой. Мӕскуыйӕ Сталин радта приказ, знаджы атӕрут фӕстӕмӕ. Мӕ дын ӕй ацыди, нӕ мӕ сыстын кодта. Иууылдӕр советон, значит, фӕтарстысты, ӕрхуыссыдысты доны былты. Ай сӕ сыстын кодта, мӕ размӕ ацыди, иннӕтӕн дӕр гӕнӕн нӕ уыди. Мӕ ӕнӕхъӕн полк басыгътой. Цыма нӕ уыди немыцӕн, уый уыди кӕцы азты? Уый уыди цыппӕрӕм август, ахъуыды ма кӕн. Цыппӕрӕм, иууылдӕр ӕфсӕдтӕ фӕстӕмӕ лидзынц. Немыц переправӕтӕ иууылдӕр йӕхи бар скодта. Ӕфсӕдтӕ сӕ сӕр сисын нӕ уон, айдын сыстади мӕ ӕнӕхъӕн полк немыцӕн ныццагъта, сӕ переправӕтӕ феуӕгъд кодта. Мойы руаджы ӕфсӕдтӕ дӕр куыд мыгасӕй аирвӕзтысты мӕ фӕстӕмӕ раздысты. Мӕ йӕхи цӕстӕй чи уыдта, уыдӕттӕ инӕлартӕ нӕ уыдысты мӕ сӕхӕдӕг дӕр дисы бахаудысты мӕ йын куыннӕ хъуамӕ радтаиккой хъӕбатыр. Арвыстой йӕ иу хатт, фӕлӕ уӕд фӕстӕмӕ нӕ гӕххӕттӕ цыдӕр фесты, дыккаг хатт та февралы та уже 42 дыккаг хатт та барвыстой мӕ уӕд мӕнӕ куыд загътай, уӕд ын сырх стъалыйы радтой йӕ бӕсты. Гайрбег, ир нӕ уый афтӕ фӕзӕгъын мӕнӕ цыма иумӕйаг ныхӕстӕ вӕййынц хъӕбатырдзинад равдыста, сгуыхдзинад, йӕ ирон туг скуыста ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ир Верӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд ма нын ӕй бӕлвырддӕр радзур. Мӕнӕ зӕгъӕм дӕу дисы цы бафтыдта, сылгоймаг уӕвгӕйӕ, хӕстмӕ цӕугӕйӕ цавӕр хъуыддаг бакодта ӕмӕ абон мӕнӕ сгуыхдзинад Бамбӕрстон дын дӕ фарстадмӕ, кӕс-ма, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕз цас рабӕрӕг кодтон, ӕз ӕй комкоммӕ нӕ зыдтон, фӕлӕ йӕ комкоммӕ ма йӕ чи рыййӕфта ӕмӕ йемӕ чи ныхас кодта, уыдон мын афтӕ зӕгъынц. Йер мын абон алчидӕр мӕнӕ йӕ хӕстӕгыл куы фембӕла, нӕ, мӕнӕ хуымӕтӕджы адӕймаг. Йер мӕнӕ дӕ хистӕр, дӕ мады хо, дӕ фыды хо, дыл бавдӕлдзӕн ӕмӕ дын хъӕбыстӕ кӕндзӕн ӕмӕ дыл цин кӕндзӕн. Уӕлдайдӕр куы байзона, кӕй фӕдон дӕ, дӕ фыды ном, дӕ фыды фӕдон, ӕмӕ дыл бацинтӕ кӕндзӕн, истӕуыл дӕ барӕвдаудзӕн, ахӕм хуымӕтӕджы адӕймаг уыди. Ӕмӕ афтӕ фыстӕг бакастӕй, нӕ, никуы зӕгъдзынӕ, мӕнӕ ай мӕнӕ цы диссаджы хъӕбатыр, мӕнӕ ай Мӕнӕ алы бон дӕр цы адӕм хуызӕн йӕхи дардта, уый йыл Мӕскуыйы фембӕлди, мӕнӕ стайы ма куы уыди, мӕнӕ Олимпиадӕйы аз, уӕд кӕрӕдзиуыл фембӕлдысты ӕмӕ йӕхи дард нӕ кодта йӕ хӕстӕ йӕ мыггагӕй. Ӕмӕ ма, кӕс-ма, нӕхимӕ дӕр иу къобмӕ ӕрбацыди, ахъуыды кӕн, ӕмӕ-иу хуымӕлӕг йӕ рабон бастдзинӕдтӕ куыд конд сты, телеуынадтӕ, ватсаптӕ, цы нӕ диссӕгтӕ, уӕд та хӕрджытыл цыдысты мӕ бӕхтыл. Нӕ, мӕ хуымӕлӕгӕй уырдӕм кӕрӕдзи уыдтой, мӕ кӕрӕдзимӕ цыдысты, мӕ кӕрӕдзиуыл цыд. Мӕ Вера дӕр афтӕ нӕхимӕ ӕрбацыди Сӕлбитӕ ӕмӕ йыл цалдӕр бонты йӕ уӕлдӕфтӕ суагъта ӕмӕ нӕм цӕфты фӕстӕ реабилитацитӕ ӕмӕ йыл тынг цинтӕ кодтой. А уый уыди мӕнӕ хӕсты фӕстон, фӕлӕ мӕнӕ уже советон рӕстӕг уже сабыр куы уыди бӕстӕ, уӕддӕр-иу Мӕскуыйы кӕрӕдзиуыл фембӕлдысты ӕмӕ цыма мӕнӕ знон кӕрӕдзи ахицӕн, афтӕ цин кодтой. Хӕсты фӕстӕ цард куыд ацыдис? Ну, ӕркӕсма, бамбӕрстон дын. Мӕнӕ Да, фесгуыхти мӕ цӕмӕ уымӕ ахӕм йӕ равдиста. Мӕнмӕ афтӕ фӕкасти, нӕ мӕ царды мидӕг цыдӕриддӕр ӕфхӕрдтӕ ис, нӕ, йӕ зынтӕ, мӕнгӕрдтӕ, нӕ, уыдон цыма иуылдӕр йӕ ныхмӕ куы рлӕууыдысты, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕнӕ знаг хӕсты куыд лӕууыди, афтӕ царды мидӕг фыдбылызтӕ йыл цыдысты. Йӕ райдайӕнӕй ӕхсӕз хойы уыдысты. Ӕхсӕз хойы мӕ иу ӕфсымӕр, нӕ ахъуыды кӕны, ай уыди кӕстӕр. Кӕстӕр. Ӕмӕ йӕ сӕ хистӕр та ӕфсымӕр уыди, Саукуыдз уыди йӕ ном. Ӕмӕ мӕгуыр йӕ сыхагимӕ нӕ уый хӕдзары мидӕг ӕнӕрхъуыдыйӕ мӕнӕ хӕцӕнгарз райстой къулӕй нывӕй лӕппутӕ ракӕ-бакӕ кӕнынц. Ӕмӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ ӕрхӕцыди мӕнгӕрыл ӕмӕ нӕмыг ратахти ӕмӕ йе фсымӕрӕн фӕмардта. Значит, чи амардта, уый дӕр ӕй ӕрхъуыды кодта ӕмӕ фӕдиси мӕхи цы фӕкӕнон, зӕгъгӕ. Мӕ дыккаг хӕтӕл йӕхи усы ӕмӕ йӕхи фехста, дыууӕ дӕр йӕм баззадысты. Ӕмӕ ахъуыды кӕн, уый йӕ зӕрдӕйӕн цас цӕф уыди, уый уыди йӕ сӕ кӕстӕр. Ӕмӕ ахӕм диссаг никӕмӕ ма фехъуыстон, йӕ зӕрдӕмӕ куыд зын уыди, Саул фӕдардта мӕм афӕдзы дӕр йӕ дзаумӕттӕй цыдӕр йӕхиуыл дардта, ай мӕнӕ кӕстӕр. Афтӕ йӕ зӕрдӕ фӕрысти уымӕй. Ну, дарддӕр мӕнӕ ды куыд загътай, афтӕ ацыди Калакмӕ, стӕй Киевмӕ ахуыртӕ радта, мой скодта. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы фхӕрдазтӕ нӕ кӕрӕдзийы куы нымыгътой, кӕрӕдзийы куы мардтой, йӕ хӕрзхойы фӕдыл цыди уый дӕр, мӕнӕ фыццаг Калакмӕ, стӕй йӕ хӕрзхо та уыди Ксеня, ӕмӕ уый Бититӕм мой скодта ӕмӕ царди Хуссары Чъребайы. Ӕмӕ мӕгуыр, зӕгъгӕ, мӕгуыр дзырдтӕккӕ зӕгъӕн, фӕлӕ уыцы рӕстӕг ахъуыды ма кӕ, цыдӕриддӕр тӕрхӕттӕ уыди Хуссары, уыдоны сӕрдар уыди. Фӕци МГУ, йӕ хӕрзхо Ксеня, зӕгъгӕ, Бититӕ мой скодта, Бититы Вахтанг йӕ ном уыди, уый та уый дӕр домбай сӕрӕн лӕппу уыди, ЦИК-ы секретарем уыцы рӕстӕг, нӕ. Ӕмӕ йыл дӕр чидӕр ыл цыдӕр хетӕ хахуртӕ ныффыста ӕмӕ йӕ фехстой, куыд знаг дзы скодтой. Ӕмӕ уыд рӕстӕг куыд уыди, значит, кӕд дӕ лӕг ахӕм уыд, дӕр уый хуызӕн дӕ. Ӕмӕ, значит, йӕ фӕдӕ йӕ хӕрзхой, значит, дӕр хъуамӕ арвыстой Казахстанмӕ. Ӕмӕ дыууӕ сывӕллоны йын уыди, иу фӕмарди ус фыртыхстӕй, иннӕйы та ӕз мӕхӕдӕг ссардтон, мӕнӕ ацы хъӕуы Хуымӕллӕджы хъомыл кодта, ӕвӕццӕгӕн ӕй цыдӕр иуырдӕм расайдтой. Ӕмӕ, значит, йӕ хо дӕр афӕдз дӕр нӕ фӕцарди, уый хӕсты размӕ, хӕст нӕма фӕцыди. Мӕ мӕгуыртӕ Казахстан тетты кӕмдӕр уым фӕмарди. Уый дын дыккаг цӕф, ахъуыды ма кӕ. Хӕст райдыдта, фыццаг бонты нӕ йӕ лӕг плены. Уый дӕр куыд хибарӕй, Рӕмудзӕн йӕ цуры рхауди, йӕ сӕрыл цӕфтӕ ӕрцыди. Фӕсахъати, цы мбӕрста ӕмӕ йӕ ӕрдӕгмардӕй йӕ плены бахауди, ӕмӕ цы аххосджын у, ӕмӕ йӕ уый куыннӕ хъуамӕ ӕмбӕрстаид, уыцы йедтӕ иууылдӕр. Уыцы рывдӕр сыстӕг зонут ӕй, нӕ плены куы бахауди, уый дӕр уӕгъдибарӕй нӕ рацыди. Ам та Мӕскуымӕ дӕр мӕ гӕсгӕ уый тыххӕй ацыдысты йӕ лӕгимӕ, уымӕн ӕмӕ ам куы баззадаиккой, уӕд йӕ хӕрзхойын уыцы мидӕг, уыцы йӕ фӕдыл цыдаиккой. Мӕскуымӕ ацыдысты, куыддӕр хӕст рацыди, мӕ абонӕй мӕ сӕр дӕр нӕ хойбӕрц нӕ дӕ ныхмӕ нӕ цард дӕр йӕхи цыма уӕддӕр, значит, мӕнмӕ гӕсгӕ йеддӕр ёй тыххӕй хъуамӕ загътаид йӕ домбайдзинадӕй, ома йӕ хо дӕр, йе сиахс дӕр ӕнаххос уыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕ ма чи зоны рӕдийын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыма йӕ афтӕ фӕндыдис, ома кӕд ме фсымӕр нал ис, уӕд фыдыбӕстӕй сӕраппонд ӕз цӕуын. Ну, йе фсымӕр уый ссӕдзӕм азтӕ уыди. Ома уӕддӕр нӕлгоймӕгтӕ нӕ сыстадысты райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд. Ӕмӕ ӕз дӕр йӕ бӕсты. Ну, чи зоны, мӕ уый тыххӕй мӕнмӕ кӕс-ма, Ермана Вера дӕр йӕхӕдӕг йӕхи Сӕлбитӕй куыд уыди, афтӕ Сӕлбитӕй абоны бонмӕ ис, афтӕмӕй йӕ лӕг Саламтӕй. Уӕдӕ мӕнӕ Бититы Хуссары нӕ, уый дӕр хъуамӕ йӕ мыггаг Сӕлбитӕй ныууагъта. Ма, чи зоны ма уый дӕр дзы уыди, фӕлӕ ну, абонӕй мах афтӕ ну, хъуыдыйӕ зӕгъӕм, чи зоны йӕ. Фӕлӕ йыл тынг ӕфхӕрдтӕ баййӕфта ӕмӕ ходӕттӕ иуылдӕр бафӕрӕзта ӕмӕ йӕ куыд зӕгъын, нӕ иу мӕнӕ-иу куы фембӕлди исчи нӕ йӕхиуӕттӕ, йӕхи мыггаг, йӕхи хъӕуккаг, уӕд-иу ахӕм цин бакодта ӕмӕ-иу загъта, ай мӕнӕ мӕ. Гайырбег, нӕ уый уӕды рӕстӕджы сылгоймӕгтӕ цӕгӕйдӕр хъӕбатырдзинад ӕвдыстой ӕмӕ-иу сӕ сывӕллӕтты дӕр ныууагътой ӕмӕ-иу хӕстмӕ ацыдысты. Уыдонӕй уыди Верӕ дӕр. Ды йӕ Йосы къахдзӕфмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсыс? Стӕй цал сывӕллоны ныууагъта? Ӕртӕ, ӕз ӕй хъусын, ӕртӕ уыдысты. Ӕмӕ ну, Ермана чиныджы афтӕ фыссынц, цыма фӕстӕмӕ кӕрӕдзийы ссардтой, стайӕ Ермана йӕ хъӕуккӕгтӕй, мыггӕгтӕй цыма нӕ бафидыдтой. Афтӕ хъусын. Кӕстӕртӕ? Фӕсхӕстӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чи йӕ хъомыл кодта, уыдоны сӕ ныхмӕ сарӕзтой, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ нӕ фидыдтой. Мӕнмӕ кӕйдӕр саламтӕй Значит, уӕддӕр сӕ тугхӕссӕг нӕ уыди, иу лӕппу мӕ дыууӕ чызджы мӕ йӕ агуырдтой, уый мӕ нӕ уыди, ну, иу 20 азы размӕ афтӕ нӕ, нырма ӕгас уыди, ӕртӕккӕ нал и уый дӕр. Мӕ дам сын дуар дӕр нӕ бакодта, афтӕ мын дзырдтой, ӕр уыди, нӕ уыди, ӕз фехъуыстон. Фӕлӕ Эродон тынг зын сӕм фӕкасти, сӕ мад сӕ кӕй ныууагъта, ӕмӕ кӕрӕдзи фидыд нӕ уыдысты. Фӕлӕ чиныджы та мӕнӕ нӕ зон, чи сӕ уыди, раст уый нӕ зон, фӕлӕ афтӕ фыссынц, ӕмӕ цыма бафидыдтон мӕ дзӕбӕх цард. Нӕ уый дыууӕ дӕр лӕг дӕр ӕмӕ ус кусгӕ кодтой, ӕрсын цас уыди, нӕ чи типографийы куыста, сылгоймаг дӕр цы хъӕддӕр куыстытӕ куыдта, ома уӕгъдибар нӕ уыдысты адӕмы хсӕн дӕр куысты мидӕг, паддзахады куыст дӕр кодтой, уӕдӕ Ну, науӕдз фыццӕгӕм, науӕдз ӕртыккӕгӕм азты фӕцардысты. Фыццаг йӕ лӕг ахицӕн йӕ дуне дыууӕ-ӕртӕ азы ма бафӕрӕзта йӕ Вера дӕр. Хӕсты фӕстӕ сын цот нал рацыд? Нӕ, мӕнӕ ацыртӕ сын уыди. Гарбег, нӕ уый та мӕнӕ цы хъӕбатыры номы кой кӕнӕм, нӕ, уый йын хъуамӕ йӕ кӕцы сгуыхтдзинады тыххӕй радтаиккой? Мӕнӕ йӕ кӕй зӕгъын, фыццаг, фыццаг мӕнӕ ахъуыды Ерма афтӕ дӕр зӕгъӕн ис, нӕ Ермана фыццаг эды хъайтары хӕрзиуджытӕ кӕмӕн радтой, нӕ, уыдонӕн радтой цыппӕрӕм июлы, нӕ, цыппӕрӕм, нӕ, ӕстӕм июлы. 40 фыццӕгӕм азы, нӕ? Амӕн та йӕ фесгуыхт уыди цыппӕрӕм августы. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг ын радтой фыццаг, ома фыццаг сӕдӕйӕ фылдӕр нӕ уыдаиккой. Чи зоны, мӕнӕ Мӕхъиодоны хсӕн лӕвӕрд уыди Верӕйӕн дӕр. Фыццаг стыр хӕсты кӕмӕндӕриддӕр Хъиодоны хсӕн уыди ирон хъӕуккаг, мӕнӕ хуымӕлӕггаг, уый иу хабар. Значит, ма сӕ кӕроны мӕнӕ цы лӕггӕдтӕ йын бакодтой, йӕ хъӕубӕстӕ йыл дыууӕ зарӕджы скодтой, мӕ зарыдысты. Значит, ерӕй загътон, мӕнӕ куыд мын дзырдта Гайты, мӕнӕ йӕ фыццаг зарӕг чи уыди, Касаты Федор, йӕ йӕ ныхӕстӕ баивтой, мӕ абон Иссӕйыл зарынц, Плиты Иссӕйыл. Уыцы зарӕг фыццаг уыди арӕзт Сӕлбиты Верӕйыл. Значит, иннӕ зарӕг та скодта Элхоттаг Андиаты Мӕхӕмӕт. Андиатӕн сӕ иу къалиу элхоттӕгтӕ сты, ӕмӕ уый дӕр номджын лӕг уыди, хъуыстгонд лӕг уыди, фӕстагмӕ рӕстдзинады кусӕг уыди. Ну, Номджын, бӕрӕггон лӕг уыди. Ӕмӕ йой дӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕдардта тынг, мӕнӕ Верӕйы, мӕ дзы дзӕбӕх уый сӕ ноджы бӕстондӕр зарӕг скодта. Ныр Иссӕйыл зарӕг, зӕгъгӕ, уыдон чи скодта ма зардысты, уыдон нӕ фӕхӕрам уыдзысты ныртӕккӕ? Цы фӕуыдзысты? Нӕ, цӕмӕ хъуамӕ фӕуой? Махӕй демӕ не скодтой. Цы дзы и хӕрамӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу дӕр дзы... Ныхӕстӕ афтӕ фыст сты, мӕ се ппӕтыл дӕр бадынц. Да, да, иууылдӕр, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ дис кӕнӕм, мӕнӕ йӕ абон дӕр мӕ сӕр, мӕнӕ йӕ кӕй радзырдтам, нӕ куыд сыстын кодта, ӕнӕхъӕн знаджы куыд Цавӕр цины уыдис? Цавӕр цины уыдис? А, уӕд лейтенант уыди. Ерманов уыцы куы скодта, уӕд лейтенант уыди. Хӕст фӕцис уӕд та? Майор. Гарбек, ир дӕумӕ гӕсгӕ куыдтӕм кӕсы, абон Ирыстоны адӕм, фӕсивӕд хъуамӕ цы зоной Сӕлбиты Верӕйы тыххӕй? Ну, афтид Сӕлбиты Верӕйы тыххӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ йӕ хуызӕттӕ бирӕ уыди мӕ хъуамӕ. Ома фехъусынц Сӕлбиты Верӕ, фӕлӕ чи уыд, цы уыд, цы куыста, уый бирӕ кӕстӕртӕ нӕ зонынц, мӕ уый тыххӕй дӕ фӕрсӕм цыбырӕй. Ну, цыбырӕй домбай, домбай адӕймаг уыди. Уый мыггагӕн дӕр уыди, мыггаг хъӕубӕстӕйӕн дӕр уыди, стӕй ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр уыди номдзыд адӕймаг. Ӕппӕт Ирыстонӕн, мыггагӕн дӕр, хъӕуӕн дӕр, ӕппӕт Ирыстонӕн. Стӕй херӕй ӕппӕт советон адӕмы хсӕн дӕр парахат кӕнӕм, уыдоны хсӕн дӕр уыди. Уымӕн ма кӕсут, мӕ ӕрунӕй нӕ зан фыццаг, ну, фӕндзай уыдысты сӕдӕ фыццаг хъайтартӕ, уыдоны хсӕн уыди Верӕ. Ӕмӕ ну, бирӕтӕ фӕндыди, цӕмӕй йӕ рахӕмӕттӕй нӕ уыди, мӕ кӕмӕн нӕ радтой, мӕ уӕддӕр министрадмӕ бадзырдтой, ӕфсӕддон министрадмӕ, мӕ-иу аивтой сӕ уынаффӕ, мӕ-иу фӕстӕмӕ радтой ахӕмтӕ. Мӕнӕ нӕ цуры цас адӕм цӕры, иу дӕр сӕм нӕ уыди абон махӕй фылдӕр сӕхицӕн уыдӕттӕ куыд скодтой. Мӕ ауыл дӕр дзурӕг уыди, дзырдтой, фӕлӕ нӕ бантысти. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ зонын, Хӕсты фӕстӕ кӕм куыста? Хӕсты фӕстӕ кӕм куыста? Такӕд не раст мӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Нӕ фысти, фӕлӕ такӕ бӕлвырдӕй нӕ зӕгъдзынӕн. Ома йӕ дӕсныйадӕн афтӕ нӕ хъуыды кӕныс? Нӕ, афтӕ нӕ фӕлӕ кусгӕ кодта, уый зонын. Стӕй мӕм, ну, фыст дӕр, мӕнӕ уый Тимурмӕ иуылдӕр сӕ, Тимур сӕ, ӕппӕт хуыздӕр сӕ Тимур рабӕрӕг кодта уыдӕттӕ. Гайбек, стыр бузныг дын, абон махмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй мын ын ног хъусынгӕнинӕгтӕ кӕй радзырдтай, йӕ уый тыххӕй дӕр. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, фӕпайда сты, чи нӕм хъуыста, уыдонӕн. Мӕ цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ базыдтой. Лада, раст зӕгъгӕйӕ, Уӕлахизы боны темӕ нӕм нырма нӕма фӕци, хабӕрттӕ Ӕрӕфы районӕй. Скъолайы администраци сарӕзта хъӕрмуд акци. Уынгты чи цыд, уыдонӕн байуӕрстой лӕвӕрттӕ, бӕрӕгбоны нысанӕн чысыл тырысатӕ ӕмӕ лентытӕ. Хъӕппӕрисджын адӕм ма скусын кодтой сӕ хъӕрӕй кусӕг аппарат ӕмӕ дзы хӕстон зарджытӕ айзӕлдысты ӕнӕхъӕн уынгтыл. Ӕхсызгондзинадӕн бирӕ нӕ хъӕуы ацы мадзал ӕппӕт цӕрджыты зӕрдӕты дӕр ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кодта, уый дызӕрдыггаг нӕу. Цымӕ иннӕ районтӕ та цы ӕрхъуыды кӕндзысты, уый дӕр фендзыстӕм. Уӕвгӕ, Ӕрӕфы районы хабӕрттӕ ууыл нӕма фесты. Адарддӕр сӕ кӕндзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Ӕрӕфы районмӕ ногӕй у нӕ каст, цалдӕр боны размӕ дзы тыхджын къӕвдатӕ ихимӕ ӕрцыдысты. Иуылдӕр ӕй фехъуыстам, нывтӕ федтам социалон хызтӕй, ӕппӕтӕй тынгдӕр дзы хъыгдард баййӕфтой культурӕйы хӕдзары сӕр, стӕй аскъуыдысты телы хъӕдтӕ, хъыгдард баййӕфтой цӕрджыты хӕдзӕрттӕ, фехӕлдысты фӕндӕгтӕ. Ныртӕккӕ дзы уавӕр куыд у ӕмӕ куыст цӕуыл цӕуы, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Сосланимӕ. Йемӕ нын бастдзинад ис. Сослан, дӕ изӕр хорз! Изӕр хорз, Мадзыбыхъоты. Бузныг. Сослан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, зонӕм ӕй, адӕм бавнӕлдтой ӕрдзон фыдбылызы фӕстӕ сӕ хӕдзӕрттӕ ӕфснайынмӕ, культурӕйы хӕдзары алыварс дӕр ма ӕфснайдтой. Ныртӕккӕ ӕрдзон фыдбылыз йӕ стырдӕр мӕ фылдӕр фӕдтӕ кӕм ныууагъта? Гъенур дууӕ бони размӕ нӕ мами равардта ех хъӕбӕр думгӕ ма уаруни хӕццӕ. Ма хъӕбӕрдӕр адтӕй Чиколай. Эки хъӕбӕрдӕр ба цӕф ӕруадӕй на культури галуанбӕл, та спортивныйбӕл. Гъенур на культури галуан ка уомӕн сӕри ӕрдӕг фӕххаста, ма республики сӕргълӕууӕг ка ӕрӕрвиста хецауади адӕн, бунати сразу ӕркастан, Банимадтан, чунагъовой ма иначе бон ӕрӕрвистонцӕ уже материал. Бадзубанди кодтан косгути хӕццӕ, ма ачи бон уже косун райдтонцӕ изӕрӕдӕмӕ, еу Ӕртӕ-цуппар бонемӕ кӕд ӕрӕхгӕнӕн фӕстӕмӕ. Хабар ка базарӕн кодта е. Адӕм сӕхӕдӕг зиумӕ раздысты, сарӕзтад зиу? О, о. Гъӕунгти дӕр ӕрӕхгӕдтонцӕ, хабар еутӕ равардта, мӕнӕ гъӕу кӕмӕн гъӕуӕн ӕй астӕу. Е дӕр ӕрӕхгӕд еу хъӕбӕр бӕзгин ех адтӕй, еу кадӕр рахъанӕй, ӕма исӕхуӕдтӕ адӕн никкастонцӕ, байӕфснайдтонцӕ, хъӕбӕр нӕмӕ фӕккастӕнцӕ, мӕнӕ ами нӕмӕ ка косуй Ирӕфи райони предприятитӕ, етӕ дӕр нӕмӕ фӕккастӕнцӕ, ӕма зеуи еумӕ дзӕбӕх бафснайдтонцӕ. Хуцау исаразӕд чегӕй-чемӕдӕр. Свет дӕр бакодтан афонадӕбӕл, нӕдтӕ дӕр бакӕдзос кодтан ӕма ачи къуар бони гъӕу ногӕй бафснайдтан. Сослан, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ республикӕйы хицауад фӕкастысты, ныридӕгӕн цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ нырвыстой Цыколамӕ. Ерон цы ӕрмӕджытӕ арвыстой, уыдон фаг уыдзысты, цӕмӕй культурӕйы хӕдзары сӕр ӕмбӕрзт ӕрцӕуа ӕмӕ цы зиантӕ ӕрхаста, уыдон иууылдӕр аиварс кӕной, уон. Хо, хо, куд нин загътонцӕ, уотемӕй полностью банимадтан, ӕма чидӕриддӕр гъудӕй, уонӕн сфӕндӕ кодтонцӕ ма нӕ рарвистонцӕ. Ма син хъӕбӕр арфӕ кӕнӕн. Ныртӕккӕ хъыгдард цы объекттӕ баййӕфтой, нӕ, уый дзурӕм культурӕйы хӕдзарыл, ӕмӕ дон тӕдзын райдыдта, зӕгъынц, физкультурон центры. Кусгӕ кӕнынц? О, физкультурон галуан уоми правильно исувардта. Ӕз дууӕ устур зали ес ма уоми вардта, ма еуеми абон гъӕдинӕй, ма бал нур уоми нӕма нӕмӕ фӕууй занятитӕ. Эннакайӕй уоми ба нӕмӕ фӕууй дзюдо. Ма уоми ба резина пол адтӕй, ма ин нечи адтӕй. Сразу хечи радзурдтан, ка кодта уонӕмӕ дӕр, ма ӕрцудӕнцӕ иннӕ бон сразу. Сӕрмӕсхстан ӕмбурдемӕ дӕр, мӕнӕ гъенур бӕрӕг кӕнӕн, цӕмӕ уотӕ рауадӕй, уотӕ ма цӕпкӕси нечи бакодта, ӕхебӕл ӕй алчедӕр еунӕг къалай кусоктӕй нӕ рахаудтӕй. Ма мӕнӕ гъенур та хӕстӕг исбӕрӕг кӕнджан, ма цӕмӕй нӕуӕги уотӕ мабал рауайа, уобӕл байархайджан. Ӕрдзон фыдбылыз зиан цас ӕрхаста, стӕй хъӕууон хӕдзарадӕн фыдбылызтӕ сарӕзта? О, адтӕй сеуӕхӕнттӕ дӕр мӕнӕ гъенур нӕмӕ ами ес райони къамис. Дууӕ бони бал ӕмбурд кодтан, гъенур нӕмӕ заявление хӕссун райдӕдтонцӕ. Есе финддӕс заявленийбӕл мӕнӕ ма къуар бони бахизӕн, гъе уӕдта уже къамис сӕмӕ схемӕ цӕмӕй райдӕдта, цӕмӕй исбӕрӕг кӕнӕн. Цӕйбӕрцӕбӕл сӕ базарӕн кодта, цӕйӕрбӕл си ниллӕудзӕнӕй. Ма нӕ бон чи уа, уомӕй бавзарджан фӕккӕсун адӕм. Ӕвӕццӕгӕн, хӕдзӕрттӕ адӕмӕн сӕхимӕ цы цӕхӕрадӕттӕ ис, уыдон дӕр хъыгдард баййӕфтаиккой. Сослан, бузныг дӕуӕн, немӕ кӕй аныхас кодтай, уый тыххӕй мах дӕр нӕ цӕст дардзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр Цыколайы уавӕртӕ куыд цӕудзысты, уымӕ. Хуыздӕрыздӕм куыд ивдзысты, нӕ? Нӕ зӕрдӕ дарӕм уыды, нӕ уымӕн дзы нӕй. Бузныг дӕуӕн, Сослан. Нӕ телевизоры ма кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, немӕ бастдзинад уыди Ирӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Сослан. Уӕрӕсейы нӕ фаг кӕны дыууын ӕртӕ мин дохтыры, 63 мин та фельдшертӕ ӕмӕ медицинон хотӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕ фарон декабры скодтой. Ноджы ма хицауад уынаффӕ рахаста, дохтырты бӕсты сӕ бон фельдшертӕн кусын кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй. Документтӕ тыхы бацӕудзӕн 2025 азы фӕззӕджы. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ алыг кӕнынмӕ хъавынц бӕстӕйы фӕлтӕрдджын ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадимӕ специалисттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уыцы хъуыддаг. Фӕлӕ хуыздӕр уавӕры не сты фелсыртӕ ӕмӕ медицинон хотӕ сӕхӕдӕг дӕр. Уыдон дохтыртӕй тынгдӕр нӕ фаг кӕнынц. Нӕ республикӕйы медицинон кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц ӕртӕ ахуыргӕнӕндоны. Сӕ рагондӕртӕй иу у Цӕгат Ирыстоны медицинон колледж. Байгом 1902 азы, уыдис дзы дыууӕ хайады. Ӕмӕ йӕ фыццаг аз каст чи фӕци, уыдон уыдысты 35-ӕй. Абон уӕды скъола зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр, фӕфылдӕр сты йӕ хайӕдтӕ, йӕ студенттӕ та кусынц нӕ бӕстӕйы алы регионты. Райсом ахуыргӕнӕндон уыдзӕн гом дуӕртты бон. Медицинӕйы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны ӕмӕ йӕ цард адӕмы дзӕбӕх кӕнынимӕ сбӕттын кӕй фӕнды, уыдонӕн цавӕр рӕзты фадӕттӕ ӕмӕ уавӕртӕ ис, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм медицинон колледжы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгимӕ ахуырадон-методикон куысты Моргуаты Азӕимӕ. Дӕ изӕр хорз, Азӕ. Изӕр хорз. Мӕнӕ нӕ ныхас цӕмӕй фестӕм, гом дуӕртты бон уӕм уыдзӕн, нӕ? Ӕмӕ уӕддӕр уӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ статистикӕ кӕй хонынц, уый куыд ӕвдисы? Мӕнӕ уӕм гом дуӕртты бон чи ӕрбацӕуы, уыцы фӕсивӕд уый фӕстӕдӕр нӕ уый дӕр уырдӕм цӕуынмӕ хъавыдысты, ӕви дзы ӕваст йӕ хъуыдытӕ чидӕр фӕивы ӕмӕ медицинӕмӕ ныццӕвы, ахӕмтӕ дӕр дзы вӕййы? Вӕййы дзы ахӕмтӕ дӕр, фӕлӕ ӕрбацӕуынц сӕ мадӕлтимӕ, скъоладзаутӕ дӕр, сӕ мадӕлтӕ дӕр ӕмӕ байхъусынц алы аз дӕр нӕ актовый зал вӕййы йедзаг адӕмӕй. Радзурӕм сын мах общий правилӕтӕ цы вӕййы, цӕмӕй махмӕ бацуй ахуыр кӕнынмӕ. Стӕй сын алы специальностӕй дӕр, алы дӕсниадӕй дӕр нӕ ахуыргӕнджытӕ цы кусдзысты, куыд кусдзысты, куыд ахуыр кӕндзысты, уыцы хъуыддӕгтӕ сын радзурынц ӕдзухдӕр. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ фылдӕр махмӕ бацӕуынц ахуыр кӕнынмӕ. Ахӕмтӕ вӕййы ӕмӕ дзы чи нӕ бацӕуы, ӕндӕр ранмӕ чи ацӕуы, ахӕмтӕ дӕр дзы вӕййы. Бирӕ дзы вӕййы ахӕмтӕ, медицинон академимӕ дӕр чи ратты сӕ гӕххӕттытӕ, махмӕ дӕр. Ӕмӕ уырдӕм куы нӕ бахауынц, уӕд махмӕ рацӕуынц. Ӕмӕ кӕд бахауынц махмӕ, уӕд уже ахуыр кӕнынц махмӕ. Мӕ дарддӕр бацӕуынц медицинон академимӕ ӕмӕ вӕййынц хуыздӕртӕ. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъынц. Уый афтӕ. Ирон абон кӕцы хайад у ӕппӕтӕй ӕнтыстджындӕрыл нымад? Ну, нӕ хайадтӕ иууылдӕр сты ӕнтыстджын. Се ппӕтӕй фылдӕр адӕм нӕм цӕуынц мӕнӕ сестринское дело, дӕсниад медицинон хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ кӕцӕй рацӕуынц, уыцы отделени, уымӕн ӕмӕ уырдӕм ӕрмӕстдӕр цӕуынц ахуыр кӕнынмӕ фараст къласӕй дӕр ӕмӕ иуӕндӕс къласӕй дӕр. Ӕмӕ фараст къласӕй чи рацӕуы, уыдон вӕййынц тынг бирӕ, конкурс вӕййы тынг стыр. Бацӕуынц гъер ацы аз дӕр ӕнӕниздзинады хайад алы аз дӕр декабры мӕйы мӕнӕ КЦП кӕй хонынц контрольные цифры приема, уыдон ног азмӕ утвердить скӕнынц. Ӕмӕ дзы ахӕм адӕмтӕ уыдзысты 450 человек, уыдзысты фараст къласы чи фӕци, ахӕмтӕ. Ома, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй дӕр Людӕ нӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕтӕ тӕрсынц фӕлварӕнтӕй иуӕндӕсӕм къласы фӕстӕмӕ архайынц сӕ сывӕллӕтты фарӕстӕм къласӕй раттын училищемӕ, колледжмӕ, техникуммӕ, чи цы дӕсныйад ӕвзары, уымӕ гӕсгӕ. О, раст зӕгъыс, уый раст у. Бирӕтӕ дзы махмӕ ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд ӕндӕр специальносттӕм дӕр ацӕуынц ахуырмӕ, уӕлдӕр скъоламӕ. Бирӕтӕ бацӕуынц кусынмӕ, фӕлӕ дзы медицинон академимӕ дӕр тынг бирӕ адӕм ацӕуы. Махӕй ердзы мӕнӕ 24 годы чи фӕцис, махмӕ ахуыр ахӕмтӕй 37 человек ацыдысты медицинон академимӕ ахуырмӕ. Наукӕ ӕмӕ студенттӕ цавӕр наукон куыстмӕ сӕ Алы аз дӕр нӕм мӕнӕ Уирскӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ алы аз дӕр фӕкусынц нӕ студенттӕ алы хъуыддӕгтыл. Ну, хер нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинады ӕнкъарӕнтӕм гӕсгӕ хуыздӕр, тынгдӕр проблемӕ чи вӕййы, уыцы куыст фӕкӕнынц. Ну, цалынмӕ мӕнӕ ковид уыди, уӕдмӕ ковиды конференцитӕ дӕр нӕм рацыди, алы аз дӕр вӕййынц нӕм научно-практические конференцитӕ нӕ колледжы. Бацӕттӕ сӕ кӕнынц студенттӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ иумӕ. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ иу цалдӕр азы фӕкусынц иу темӕйыл, стӕй уӕд конференци ацӕуы. Уыцы конференцитӕм мах бахонӕм уже рынчындӕтты кусджыты, Чи кусы рынчындӕтты, уыдоны уже бахонӕм, ӕмӕ уыдон дӕр уыцы конференцийы вӕййынц участниктӕ. Аза, дӕ ныхӕстӕ ма ферох уӕд, ӕртӕккӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ ногӕй фембӕлдзыстӕм ӕмӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Ирыстон рӕсугъд бынӕттыл афӕлгӕстӕм ӕмӕ та дарддӕр дзурӕм медицинон колледжы ахуырады цытӕ цӕуы, уый. Сымах ӕрдӕбон дзырдтам наукӕмӕ студентты тыххӕй, фӕлӕ уӕ директор Реуазты. Таймураз стыр гом здахы хъомыладон фарстамӕ дӕр, уый йын стӕй патриотон фарстамӕ дӕр, уый тыххӕй мӕм афтӕ фӕкӕсын уӕ сайтмӕ дӕр ӕмӕ цымыдисаг куыст кӕнут уый фӕдыл дӕр. Тынг бирӕ цаутӕ нӕм вӕййы уыцы Мероприятитӕ нӕм тынг бирӕ ис. Зӕй уырыссагау зӕгъдзынӕн по воспитательной работе ӕмӕ ныртӕккӕ кӕд мӕнӕ иу цалдӕр къорд азы размӕ воспитательный куыстмӕ уыйбӕрц нӕ хатыдысты адӕм, ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ учебный заведениты дӕр, уӕд ацы фӕстаг рӕстӕг тынг бирӕ внимание уымӕн дӕттынц уже ӕмӕ уый у раст. Уымӕн ӕмӕ особенно медицинон кусджытӕ хъуамӕ уой алырдыгӕй дӕр интеллектуалон ӕгъдауӕй о размӕ цӕуой ӕмӕ алцыдӕр зоной. Ӕмӕ нӕ директор Еласты Таймураз уыцы хъуыддӕгтӕм тынг бирӕ внимание дӕтты. Ӕргом Ӕмӕ нӕм ахӕм мероприятитӕ тынг арӕх вӕййынц. Тынг арӕх нӕм вӕййы встречӕтӕ ветерантимӕ, тынг арӕх нӕм вӕййы по антитеррору встречӕтӕ, стӕй нӕхи хъуыддӕгтӕ дӕр бирӕ хъуыддӕгтӕ нӕм цӕуы воспитательный куыстӕй. Мӕ уыдон дӕр сты тынг хорз. Мӕнӕ гъер уӕртӕ Къуырийы размӕ нӕм уыди тынг хорз мероприяти. Ацы аз фельдшерское отделение чи фӕуыдзӕни, уыцы выпускниктӕ профессиональный конкурс скодтой ӕмӕ равдыстой, цы сахуыр кодтой, цӕуыл сахуыр сты, се нкъарындзинӕдтӕ иууылдӕр равдыстой. Ӕмӕ нӕм, ну, Министерство здравоохранения дӕр, Министерство образования дӕр нӕм ӕрбацыдысты министрты хӕдивӕгтӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди нӕ хосы хъуыддаг дӕр. Ӕмӕ дзы хиосы хъуыддаг рӕстӕг кӕстӕр курсытӕй дӕр уыди студенттӕ, ӕмӕ уже куы рацӕйцыдтӕн ӕз залӕй, уӕд мӕм дыууӕ чызгы батахтысты ӕмӕ мын афтӕ зӕгъынц, какое прекрасное мероприятие, арӕхдӕр ма кӕнут ахӕм хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ хо, ӕвӕццӕгӕн, у уже уыцы мероприятийӕн дӕр оценкӕ радтой сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Фыццаг хатт ацыд ахӕм конкурс? На, алы аз дӕр нӕм фӕцӕуы, фӕлӕ адон уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕр курсыты студенттӕ. Мӕнӕй та, Заирӕ, цы конкурсы фӕстӕ сымах цавӕр хатдзӕгтӕ скодтат уӕ куыстӕн, уӕ архайдӕн, бакусын ма цӕуыл хъӕуы, раппӕлын дӕр хорз у, фӕлӕ. Бакусын хъӕуы, алы хъуыддагӕй дӕр нӕ кусын хъӕуы. Мӕнӕ алы бон дӕр наукӕ дӕр размӕ цӕуы, медицинӕ дӕр размӕ цӕуы. Ӕмӕ хъуамӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр, куыд фӕзӕгъынц, в ногу со временем куыд цӕуой, ӕмӕ медицинӕйы дӕр ӕмӕ ӕнӕуи наукӕйы дӕр цыдӕриддӕр ногдзинӕдтӕй, уыдон куыд зоной ӕмӕ сӕ студенттӕн куыд амоной, куыд дзурой, уыцы хъуыддӕгтыл кусын хъӕуы. Ахуыргӕнджытӕ сӕхи знанитыл куы нӕ кусой, уӕд сӕ зондзинӕдтыл куы нӕ кусой, уӕд студенттӕн дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ амондзысты сӕ предметтӕ. Аза, дӕхӕдӕг бацыдтӕ нӕ иннӕ фарстмӕ. Райсом дӕр гом дурты бон уыдзӕни. Ӕргон адӕймаджы тас цымыдис кӕнын, цӕмӕй цавӕрдӕр ног технологитӕй, кусӕнгӕрзтӕй куыд ифтонггонд у, уымӕй у колледж. Гер райсом уже мах фондз дӕсниады нӕм и, ӕмӕ алы дӕсниады тыххӕй дӕр нӕ ахуыргӕнджытӕ радзурдзысты, куыд кусдзысты, уыцы дӕсниадыл цы кусдзысты. Уый фӕстӕ сцӕттӕ кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ студенттимӕ иумӕйагӕй, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мастер-класс, ӕмӕ нӕм чи рбацӕуа, уыцы сывӕллӕттӕн равдисдзысты фыццаг медицинон ӕххуысы моменттӕ. Ӕмӕ уый дӕр у уже, ӕвӕццӕгӕн, тынг хорздзинад. Уже иу фондз азы махмӕ цӕуы, чи фӕвӕййы, махмӕ колледж, уыдон сӕ бон кусын нӕу, цалынмӕ практикӕмӕ сӕ бон ацӕуын нӕу, рынчындӕттӕм ацӕуын нӕу сӕ бон, цалынмӕ аккредитаци нӕ ацӕуой, вот первичная аккредитация специалиста. Махой куы ацӕуынц, уӕд сӕ уже рынчындонтӕ райсынц кусынмӕ. Махой дӕр у тынг хорз хъуыддаг, сӕ зонындзинӕдтӕ ноджы тынгдӕр фӕфылдӕр кӕнынц, фӕхуыздӕр кӕнынц. Кӕд Студенттӕ уӕвгӕйӕ ныр дӕр нӕ? А, уже диплом куы райсынц, уӕд уже ацӕуынц уыцы первичная аккредитаци. Кӕд фӕхъӕуы алыхуызон специальностьтӕ, уӕд нӕм и отделение последипломного непрерывного образования махиом фондзымӕ 58. Фӕндзай аст. Фӕндзай аст дӕсныйадмӕ, медицинон дӕсныйадмӕ гӕсгӕ дзы ис сахуыр кӕнӕн дополнительное образование. Ӕмӕ дзы уым сахуыр кӕнынц, цы ног дӕсныйад сӕ фӕхъӕуы медицинон дӕсныйад, уый фӕстӕ ацӕуынц рынчындӕттӕм кусынмӕ. Нӕ республикӕйы ӕртӕ ахуыргӕнӕндоны ис медицинон ахуырад кӕм ис райсӕн, ахӕмтӕ. Куыд архайут конкуренци? Ома, уыдон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ сты, фӕлӕ колледжы ахуырад цыма дӕлдӕр нӕ лӕууы, афтӕ мӕм кӕсы. Стӕй уӕддӕр бафтаудзынӕ Малады дӕ фарстыл Азӕбӕхатыр кӕд ныхасы разӕй, уӕддӕр техникон фӕрӕзтӕй медицинон колледж куыд ифтонггонд у, ӕрыгон уарзы ног технологитӕ. Мӕнӕ мах дӕр уыйбӕрц не стӕм уыдонмӕ, ома технологитӕм ӕрыгӕттӕ сӕм цас ӕмхиц сты. Цы сын цӕмӕй раппӕлон уӕ бон у? Нӕ бон раппӕлон у, мӕнмӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ информационный технологитӕ кӕй хонынц, уымӕй нӕм и ӕртӕ къласы, компьютерный къластӕ, алы аудиторийы дӕр нӕм ис проектортӕ ӕмӕ интерактивный доскатӕ. Цыдӕриддӕр ныртӕккӕ ахӕм ахуырадӕй ис кӕнӕн, уыдон нӕм сты. Ис нӕм симуляционный центр, ӕмӕ дзы ис симулятортӕ, адӕймаджы симулятортӕ, органты симулятортӕ ӕмӕ уыдоныл дӕр ахуыр кӕнынц нӕ студенттӕ, ахуыргӕнджытӕ сӕ ахуыр кӕнынц. Ис нӕм полностью, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ифтонг реанимационный зал, ӕмӕ дзы муляжтӕ, сынтӕджытыл муляжтӕ хуыссы ӕмӕ нӕ студенттӕ алы хъуыддаг дӕр уыдон уыцы муляжтыл отрабатывать кӕнынц реанимационные мероприятитӕ куыд кӕндзысты, уымӕ гӕсгӕ. Ер Лада, дӕ фарстмӕ гӕсгӕ та мӕнӕ 25 азӕн йӕ райдайӕны Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинады хайад приказ радтой ӕмӕ по регионам скодтой региональные медицинские образовательные кластертӕ. Мах республикӕйы дӕр ис ахӕм кластер конд ӕрцыдис. Йӕ сӕргълӕууӕг сты нӕ ӕнӕниздзинады министрад ӕмӕ медицинские академи. Куыд участниктӕ уыцы кластеры та бацыдыстӕм мах ӕмӕ университеты факультет, медицинский факультет. Ма дзы стӕм цыппар учебный заведений участниктӕ. Скодтам программӕ. Программӕ уже ацыди Мӕскуымӕ, ер уже утвержденный нӕма у, фӕлӕ йӕ скодтам иумӕйагӕй нӕ ӕнӕниздзинады хайадимӕ, медицинский академиимӕ. Фондз азмӕ до 30-го года уыцы программӕ у конд, ӕмӕ йӕ уже арвыстам, гъер нын Мӕскуы цы зӕгъдзысты, мӕн Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинады министрад цы зӕгъдзӕни, уый нӕма зонӕм, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕтӕй нын ӕвзӕрдӕр конд нӕу. Мӕнмӕ афтӕ фӕкасти, уымӕн ӕмӕ бакӕсын интернетӕй уыдоны цӕттӕдзинадмӕ дӕр. Мах уым дӕр кусдзыстӕм иумӕ. Хер уыцы кластертӕ цы хорздзинад дӕттынц, мӕнӕ кӕй хонынц ныртӕккӕ сетевое образование, зӕгъгӕ, Гъер махмӕ нӕй цыдӕр хъуыддаг, хуыздӕр ахуырдзинад, цӕмӕй рацӕуой тыххӕй нӕм махмӕ уыцы, допустим, муляж нӕй. Ӕмӕ уӕд мах студенттӕ цӕуынц медакадемимӕ ӕмӕ уым ахуыр кӕнынц. Кӕнӕ та уыдонмӕ цыдӕр нӕй, ӕмӕ уыдон ӕрбацыдысты махмӕ, ӕмӕ махмӕ уыдоны студенттӕ цӕуылдӕр ахуыр кӕнынц. Ӕмгуыстады хуызы афтӕ. Ого. Аза иугӕр ӕрдӕбон уынаффӕтыл сдзырдтам, нӕ, уӕд нӕ ныхасы райдайын мах афтӕ загътам, мӕ 2025 азы фӕззӕджы фелсыртӕн сӕ бон уыдзӕн дохтырты куыст кӕнын дӕр. Ома, зӕгъӕм, кӕцыдӕр районы, кӕцыдӕр хъӕуы дохтыр нӕй, мӕ фелсырӕн табуафси дӕ бон у уыцы дӕсныйады хӕстӕ, дохтыры хӕстӕ дӕхимӕ райсын. Дӕумӕ куыд кӕсы уыцы хъуыддаг, мӕнӕ фелсыртӕ медицинон хоты кӕй сифтонг кӕндзысты ӕмӕ сӕ ма сыл уыцы уаргъ дӕр кӕй баппардзысты, уый? Хорз у, ӕвзӕр у, дӕ хъуыды куыд у? Уый ӕвзӕрдзинад нӕу. Зын зӕгъдзынӕн, мӕнӕ. Ӕз мӕхӕдӕг медицинский институт куы фӕдӕн, уӕд куыстон Северы. Ӕмӕ уым афтӕ бирӕ дохтыртӕ нӕ уыди, фӕлӕ дзы уыдысты в основном фельдшерско-акушерские пункттӕ. Мӕхи хъӕуты медицинон ӕххуыс кодтой ӕрмӕстдӕр фельдшертӕ ӕмӕ акушеркӕтӕ. Алцыдӕр сӕ бон уыди, диагноз-иу сӕвӕрдтой, назначенитӕ-иу скодтой, фыццаг ӕххуыс-иу бакодтой. Кӕд сӕ бон уже нӕ уыди, уӕд та сӕ уже ӕрвыстой рынчындонтӕм, ӕмӕ-иу рынчындонты уже, куыд фӕзӕгъынц, квалифицированный ӕмӕ специализированный ӕххуыс бакодтой рынчынтӕн. Рам, цы зӕгъынмӕ хъавӕм, уыцы закъон фидаргонд куы рцӕуа ӕмӕ царды куы рацӕуа, уӕд сымах уыйбӕрц ахуырдзинад дӕттут, цӕмӕй фельдшер йӕхимӕ дохтыры хӕстӕ райса? Дӕттӕм, дӕттӕм. Ертӕккӕ дӕр нӕ фельдшертӕ специализаци фӕстаг курсы сын ис специализаци фельдшер скорой неотложной помощи и фельдшер домашний фельдшер и фельдшер образовательных учреждений. Мазохиодонӕй афӕдзырдӕг уыцы специализаци цӕуы, уый фӕстӕ ацӕуынц дыууӕ мӕйы скорой помощьмӕ, станци скорой помощьмӕ, уым фӕкусынц, уым ноджыдӕр рынчынтимӕ кусынц, дохтыртимӕ, ӕмӕ сӕ бон у фыццаг медицинон доврачебный помощь кӕй хонынц, стӕй первичный врачебный манипуляцитӕ уыдон сӕ бон уыдзӕни кӕнын. Ӕнӕуи та Люда зоныс абон кӕй уыдтӕн Майрӕмададжы ма уым ӕристам ӕрмӕг ӕмӕ хӕсты рӕстӕг хуымӕтӕг фельдшер скъола фӕцис, училище дӕр нӕ фӕцис, фӕлӕ скъола дохтыры бындуртӕ цыдӕр базонын. Ӕмӕ хӕст куы райдыдта, уӕд дзы нӕ уыдис дохтыр ӕмӕ уыцы фельдшер чи у, уый йӕхӕдӕг-иу ӕнгуылдз дӕр бахуыдта, салдӕттӕн дӕр Лада, фарӕстӕм мӕймӕ цы дзурдзыстӕм? Уый, цӕмӕй фарӕстӕм мӕй нӕм бынтон лӕмбынӕг байхъусой, тыххӕй. Сцымыдис сӕ кӕнӕм. Ома, ӕвзӕрӕй дзы, ӕвӕццӕгӕн, ницы ис. Уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, куы бахъӕуа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ адӕймаг алцӕмӕ дӕр цӕттӕ уа. Цы диплом дӕм ис, уымӕ ма ӕркӕс. О, ну, операцитӕ кӕнын уыдоны хъуыддаг нӕ уыдзӕни, ахӕм бӕлвырддӕр медицинон ӕххуысдзинад уыдон нӕ кӕндзысты, фӕлӕ фыццаг медицинон ӕххуыс кӕндзысты фельдшертӕ ӕмӕ акушеркӕтӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фельдшерско-акушерский пункттӕ та фӕстӕмӕ байгом кӕнын хъӕуы, ӕнӕуый дӕр сӕ уже гом кӕнынц мах республикӕйы дӕр, мӕ алы рӕтты дӕр, мӕ гьод адӕмӕн уыдзӕн бирӕ ӕнцондӕр. Рынчын адӕймаг, афтӕ-иу загътой фыдӕлтӕ, рынчын адӕймаг мӕгуыр у, ӕмӕ уыцы мӕгуырдзинады адӕймагӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы, ӕмӕ йын цас тагъддӕр баххуыс кӕнай, уыйас низ дӕр тагъддӕр ацӕудзӕни, ӕмӕ йӕ низ дӕр нал уыдзӕни. Ӕмӕ сӕ разы та уыдзысты, сӕ разы чи, уыдон фельдшертӕ, уым чи цӕры, уым чи кусы сӕ разы, уыдонӕй раздӕр сын медицинон ӕххуыс ничи бакӕндзӕн. Бамбӕрстам дын дӕ хъуыды, Аза, дӕуӕн. Иугӕр Лада Дыскуытай Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кой нӕ, уӕд мӕн та уӕд Азӕй уымӕй афӕрсын фӕнды. Махӕй зонӕм, ӕмӕ ахуыргӕнӕндон байгом 1912 азы, ну, уый ӕртӕ кӕдмӕ кӕд уыди. Йӕ истори хъӕздыг у, уый бӕрӕг у, фӕлӕ хӕсты рӕстӕг училище куыд куыста? Хӕсты рӕстӕг чи рацыд хӕстмӕ, чи баззад, куыд уыди хабар? Училище куыста, ахуыргӕнджытӕ дӕр дзы куыстой. Хер мӕнӕ нӕ директор Мариуазты Таймуразмӕ ахӕм хорз хъуыдытӕ ис, ӕмӕ йӕ правительствойы дӕр загъта уыцы хъуыды, ӕмӕ нӕ колледжы кӕрты скӕнӕм стелла. Нӕ колледжӕй выпускниктӕ хӕстмӕ чи ацыдис ӕмӕ хӕсты быдыры сӕфгӕ дӕр чи фӕкодта, хӕсты чи фӕхӕцыди, уыдонӕн медицинон кусджытӕн скӕнӕм стелла, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ библиотекӕйы кусджытӕн и задани архивты бакусынмӕ уыцы адӕмы ссарын. Мӕ сӕм ис уже 555 человек, цӕттӕ сты уыцы мыггӕгтӕ. Ӕмӕ уже стелла кӕнынмӕ куы рцӕуа, уӕд уже уыцы мыггӕгтӕ уыдзысты уыцы стеллӕй. Уӕвгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уым музей дӕр ис, нӕ? Ис нӕм, гыццыл музей нӕм ис. Уӕддӕр мын цымыдисаг у, Аза, мӕнӕ уыцы 555 адӕймаджы ацыдысты хӕстмӕ, мӕ дзы чидӕр раздӕхт, чидӕр та нал. Нӕ, афтӕ уыди. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ ам чи баззади, уыдон-иу алы бон кусгӕ кодтой, адӕмы-иу дзӕбӕх кодтой. Куыд уыди уӕддӕр уӕд хабар? Уыдон иууылдӕр куыстой рынчындонты. Студенттӕ Ома ахуырад нӕ кодтой, нӕ? Кодтой, ахуыр дӕр кодтой, фӕлӕ сӕ ахуырдзинад цыди рынчындонты. Рынчындонты сын-иу дохтыртӕ кастысты лекцитӕ, ӕмӕ-иу сӕ практический занятитӕ та уыдысты рынчынтимӕ. Иууылдӕр практический занятитӕ цыдысты рынчындонты рынчынтимӕ, мӕнӕ медсестраимӕ, кӕнӕ фельдшеримӕ, кӕнӕ дохтыримӕ сӕхӕдӕг куыстой, ӕмӕ афтӕмӕй алцӕуыл дӕр ахуыр кодтой. Хъӕздыг у медицинон колледжы истори. Аза, дӕуӕн бузныг, абон махмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ нын уыцы хабӕрттӕ кӕй радзырдтай, уый тыххӕй. Уӕдӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц майы мӕйы фӕлладуадзӕн бонтӕ. Къуырийӕ ма сӕм чысыл къаддӕр баззад. Махмӕ сӕ тынг уарзынц Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ адӕмӕй куы байдзаг вӕййынц, уымӕ кӕсын уӕлдай ӕхсызгондӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Концертты кӕмдӕрты та концерттӕ дӕр саразынц алыхуызон ерыстӕ, кӕфтытӕ, адӕм фӕзарынц, уӕвгӕ бӕрӕгбӕтты хъӕзтытӕй фӕфидауынц алыхуызон мадзӕлттӕ, ӕвӕццӕгӕн ма алы адӕмыхӕттыты дӕр саразынц. Чи заргӕ фӕкӕны, чи кафгӕ, чи та духты фӕархайы. Мӕнӕ ацы видеотӕй дӕр бӕрӕг у, адӕм цавӕрдӕр бӕрӕгбӕтты кӕй сты, уый. Ӕртӕккӕн видео равдисдзысты, бӕхтыл ерыс сарӕзтой, дугъы сӕ бӕргӕ ауагътой, фӕлӕ фыццаг бӕхылбадӕгӕн йӕ бон йе фсургъы бауромын нал баци ӕмӕ сӕхи хӕдтулгӕйыл бахастой. Иннӕ бӕхылбадӕджы хабар дӕр хуыздӕр нӕ уыд. Цыппаркъахыг, ӕвӕццӕгӕн, машинӕйы фӕтарст ӕмӕ йӕ бон иннӕрдӕм фӕзилын нӕ баци. Бӕрӕг у, кӕй фӕцӕфтӕ сты, уый. Дыккаг ӕнцонтӕй аирвӕзт, фӕлӕ фыццаг бӕхылбадӕгӕн йӕ уавӕр уӕззау уыд, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ хатт ерыстӕ фыдбылызмӕ дӕр расайынц. Уӕхи хъахъхъӕнут, цыфӕнды куы кусат, уӕддӕр. Уӕдӕ ӕцӕг ерыс ӕрмӕст сфӕлдыстадон ерыс цалдӕр минут фӕстӕ уӕвгӕ бӕлвырддӕр иу 4-5 минут фӕстӕ райдайдзӕн фыццӕгӕм федералон каналы. Радис дыууын иу сахаты ӕмӕ 45 минутыл проект «Голосӕн» уыдзӕн йӕ кӕронбӕттӕн хай. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дзы архайы нӕ курдиатджын ӕмзӕххон Дулаты Дзамболат. Хорзӕхӕй йӕ фарс ӕрбалӕууыны ӕмӕ йын баххуыс кӕныны тыххӕй ма фӕзивӕг кӕнут ӕмӕ смс хъусынгӕнинаг арвитут, куы зара, уӕд. Нал кӕй хъӕлӕсдӕр ын баххуысдзӕн уӕлахиздзау суӕвын. Райсом ӕмӕ нӕм иннӕ бон ӕнхъӕлмӕ кӕсы дыууӕ фӕлладуадзӕн боны ӕмӕ сӕ зӕрдӕрухсӕй арвитут. Райсом Ирыстоны сараздзысты ӕппӕтдзыллон зиулады ӕмӕ ӕфснайынмӕ, алфамбылӕйттӕ аив кӕнынмӕ цӕттӕ ут. Ернӕ кӕд боныхъӕд бауадза, уӕд мӕнӕн мӕ уисой цӕттӕ у. Бӕрӕг уыдзӕни уый дӕр боныхъӕдӕй зӕгъын. Хорз изӕртӕ у кӕнӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.